Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'4 zaang, yiem 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. E^fe^so Sou da'4 zaang, 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv, yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Tin-Hungh ceix bun nyei maengc yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo nyei hmien beih-hoz maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex naaiv deix jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem E^fe^so Sou da'4 zaang, yiem 17 yiemc mingh taux 24 yiemc. Ih hnoi bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, zuqv jienv siang-maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo doqc Ziouv nyei waac jiex daaih, mbuo haiz Ziouv nyei waac gorngv, mbuo nyei loz-maengc se mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo nyei loz-maengc se zuqc nduov zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc, maanc-maanc ziouc waaic mi'aqv. Weic naaiv, mbuo nyei loz-maengc, dongh mbuo hnamv nyei caux zoux cuotv nyei sic, yietc zungv maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo nyei loz-maengc sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Setv mueiz mbuo zuqc ganh ndaam-dorng, zuqc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz yietc seix nyei siouc kouv hnangv. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh, mbuo maiv oix yiem deic nyuoqc zuqc siouc kouv. Mbuo oix duqv yiem tin-dorngh yietc liuz nyei njien-youh. Liuz yiem wuov tin-dorngh, se gorngv mbuo nyei loz-maengc mbuo yaac maiv haih mingh duqv taux. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc, guangc mbuo nyei loz-maengc mingh, zuqv jienv siang-maengc, dongh Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc jiex Ziouv Yesu Giduc. Mbuo oix zuqc zipv daaih zuqv jienv fai zipv daaih goiv yienc mbuo naaiv diuc maengc, loz benx siang daaih, mbuo cingx daaih duqv mingh yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv yietc laanh mienh zipv Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, naaiv laanh mienh maiv zeiz kungx yiem zaangc mienv tiuv jiex sienx Ziouv Tin-Hungh. Mv baac naaiv dauh mienh oix zuqc za'gengh duqv goiv yienc, za'gengh oix zuqc benx siang-zeix jiex daaih nyei mienh, cingx daaih maaih jaax-zinh, cingx daaih ganh tengx duqv ninh ganh nyei lingh wuonh. Daaux nzuonx, se gorngv yietc laanh mienh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh nyei maengc maiv duqv goiv yienc, ninh nyei maengc maiv duqv zoix yungz, maiv duqv siang-zeix jiex daaih, ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc. Loz-maengc se hnangv haaix nor? Hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv doqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac gorngv, hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc. Dongh Tin-Hungh ceix bun nyei maengc yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hungx mi'aqv. Ninh mbuo nyei hmien-beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Aengx maaih siang-maengc se maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo nyei siang-maengc se duqv siang-zeix jiex daaih yiem Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo nyei siang-maengc se oix zuqc zuotc Giduc nyei nyungc zoux. Mbuo nyei siang-maengc se hiuv duqv zien leiz. Mbuo nyei siang-maengc se guangc nqoi loz nyei maengc. Mbuo nyei siang-maengc se maiv zuqc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nduov zuqc. Jaiv guangc loz-maengc, zuqv jienv siang-maengc. Naaiv se Baulo oix zorqv yietc norm fangx zeiv bun mbuo hungh haic nyei bieqc hnyouv, gorngv taux yienc lui-houx nyei fangx zeiv. Mbuo zuqv jienv nyei loz lui-houx benx hlopv mi'aqv, loz mi'aqv, waaic mi'aqv, pei mi'aqv, mbaaix mi'aqv. Se gorngv mbuo corc aengx zuqv jienv, mbuo maiv haih puix duqv bieqc cing-jaa yinh. Se gorngv mbuo aengx zuqv jienv laaix yiemc loz lui-houx, mbuo yaac maiv haih puix duqv mingh hei mingh horngc mingh nziaauc lorz haaix. Weic zuqc maaih mienh oix jatv mbuo, maaih mienh oix nqemh gorngv mbuo zueiz, nqemh mbuo laih hlopv. Hnamv nyei mienh muoz aac, fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh se benx cing-nzengc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, se dongh njang-laangc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh maiv haih zipv dongh mbuo nyei loz-maengc benx waaic, benx zueiz, benx maiv cing-nzengc nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, zuiz se benx laih hlopv, zuiz se benx loz, zuiz se benx zueiz maiv cing-nzengc nyei maengc aqv. Liuz Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo nyei loz-maengc se benx zuiz longc, mbuo nyei loz-maengc se benx zuiz gunv. Liuz se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, se a'leiz mbuo jaiv guangc mbuo nyei loz-maengc, yaac zipv Tin-Hungh nyei siang-maengc daaih zuqv jienv, liuz ziouc duqv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo nyei loz-maengc se laih hlopv, siang-maengc se benx cing-nzengc daaih. Weic naaiv, gorngv taux mbuo oix zuqv jienv siang-maengc, mbuo oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc ndaangc fai jaaiv guangc mbuo nyei loz-maengc mingh. Weic zuqc mbuo nyei loz-maengc se benx waaic, se benx maiv cing-nzengc, se benx laih hlopv nyei maengc. Mbuo nyei loz-maengc hnangv yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc gorngv nor, zuqc zuiz torngv jienv, zuqc zuiz nyau jienv, zoux bun gunv zoux gunv waaic jienv njiec, ziouc maiv haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. Yietc dauh mienh, se gorngv yiemx diuv, ninh hiuv duqv diuv laaic hoic mienh nyei, mv baac ninh maiv haih hingh duqv jiex, weic zuqc maaih maaic diuv nyei mienh torngv jienv ninh, weic zuqc yiem ninh nyei ga'hlen maaih hopv diuv doic baeng jienv ninh. Naaiv deix i nyungc ziouc haih mborqv baaic dongh ninh jiez gorn dingc hnyouv oix guangc diuv nyei jauv aqv. Ninh ziouc maiv haih hingh duqv ganh. Oix jaaiv guangc loz-maengc zuqv jienv siang-maengc nyei, mv baac maiv haih zoux duqv, weic zuqc maiv haih jaaiv duqv guangc loz-maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, maiv daan kungx in diuv hnangv. Mbuo nyei loz-maengc, mbuo maaih camv gau mbuo horpc zuqc jaaiv guangc. Yietc zungv dongh maiv horpc Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv dongh maiv horpc Ging-Sou kuinx nyei jauv, mbuo oix zuqc jaaiv guangc mingh. Tov mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, yiem mbuo sienx Ziouv daaih, maaih deix duqv 5 hnyangx, maaih deix duqv 10 hnyangx, maaih deix duqv 20 hnyangx, maaih deix gauh lauh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei loz-maengc, mbuo corc aengx liouh haaix nyungc daaih taux ih zanc nyei fai? Se gorngv mbuo oix zuqv jienv siang-maengc, mbuo jaaiv guangc mbuo nyei loz-maengc hnangv se maiv gaengh gaux. Se oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Weic zuqc yietc dauh mienh hungh haic nyei gorngv longx mv baac gorngv maiv zien. Yietc dauh mienh hungh haic nyei zoux kuv sic mv baac maiv zien longc hnyouv zoux. Mbuo zuqv nyei siang-maengc se mv zeiz kungx zuqv ga'nyiec beih zaangc hnangv, mv baac oix zuqc liemh gu'nyuoz. Mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei eix oix zuqc benx siang nyei daaih. Se gorngv lorz yietc yiemc Ging-Sou daaih donv naaiv norm dorngx nor, mbuo hungh haic nyei lorz duqv buatc, se yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Dongh naaiv aqv, dongh maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh Ziouv a'hneiv nyei ga'naaiv. Naaiv se mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei za'eix. Yietc zungv oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh goiv yienc daaih benx siang nyei fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo nyei siang-maengc ziouc benx hnangv ndaang nyei ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh, ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv zipv, weic zuqc mbuo hnangv naaiv nor zoux se zien-zien nyei zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo bun Ziouv Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Se ih zanc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo funx nyei sic, maiv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-maengc nyei hnamv aqv. Yiem Baaux Nzung Sou 226, fih hnangv nyei gorngv mengh nyei taux loz-maengc caux siang-maengc. Naaiv diuh nzung hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc yie oix duqv en, ih zanc duqv Tin-Hungh. Zinh ndaangc kaux ganh nyei hnyouv, ih zanc kaux Ging-Sou. Zinh ndaangc qiemx zuqc nyungc-nyungc, ih zanc qiemx zuqc Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix baengh orn, ih zanc maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie daav za'eix, ih zanc yie daux gaux. Zinh ndaangc yie hnyouv huaang nzauh, ih zanc Ziouv gunv yie. Zinh ndaangc ziux ganh nyei hnyouv, ih zanc gan Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx oix tov hnangv, ih zanc oix dor-ziec. Zinh ndaangc kungx kaux kuv sic, ih zanc kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie kungx longc Ziouv, Ih zanc Ziouv longc yie. Zinh ndaangc qiemx zuqc hatc maaz, ih zanc maaih Giduc. Zinh ndaangc zoux weic yie ganh, ih zanc weic Tin-Hungh. Zinh ndaangc kungx hnyouv hnamv taux, ih zanc gengh duqv njoux. Zinh ndaangc sienx fim mau haic, ih zanc duqv henv faaux. Zinh ndaangc kungx zuov jienv daic, ih zanc maaih ziangh maengc. Ih zanc yie oix baaux nzung ceng njoux Ziouv Zaangc Diex. Nyungc-nyungc maaih nyei ga'naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh ceix bun. Za'gengh hnangv naaic aqv, mienh muoz aac. Mbuo nyei loz-maengc caux mbuo nyei siang-maengc dongh mbuo hnamv nyei jauv maiv fih hnangv. Zinh ndaangc mbuo hnamv nyei jauv hnangv wuov joux waac gorngv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih youh nzauh, mbuo maaih kuonx hnyouv, mv baac mbuo maiv maaih dorngx bangc, maiv maaih dorngx kaux, maiv maaih lamh hnamv. Ih zanc mbuo nyei siang-maengc, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, zipv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv daaih, mbuo hnamv nyei jauv maiv zeiz hnangv naaic aqv. Mbuo maaih nyei youh nzauh, mbuo maaih nyei naanc zingh, mbuo fungx bun Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh muangx haiz yaac mangc buatc mbuo, dongh mbuo nyei yietc zungv naanc zingh, mbuo nyei yietc zungv youh nzauh. Liuz Ziouv Tin-Hungh oix mbenc za'eix tengx mbuo. Liuz oix bun Ziouv Singx Lingh orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn yiem jienv kouv naanc nyei ziangh hoc. Weic naaiv, mbuo nyei siang-maengc mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Bide kuinx mbuo yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 yiemc, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun Ziouv, weic zuqc Ziouv goux jienv mbuo. Yiem Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei ganh laengz waac bun mbuo. Haaix dauh haiz kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev gunv daaih lorz yie, yie oix bun ninh duqv hitv kuonx. Mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo nyei loz-maengc mbuo maiv maaih dorngx kaux. Yiem siang-maengc mbuo maaih Ziouv zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Weic naaiv, oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, yietc zungv benx siang nyei daaih, cing-nzengc daaih bun Ziouv Tin-Hungh. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv, liuz mbuo ndaangc aengx juangc jienv corngh Ziouv nyei waac. Ziouv, se zaangc yie buangh nyei maaih lamh kaux dorngx, oix biaux ndutv maiv benx nyei sic. Oix biaux ndutv maiv benx nyei sic. Yie duqv sienx cingx maengc, weic zuqc yie sienx kaux Ziouv Giduc. Tin-Hungh oix ceix en bun yie maaih yietc liuz nyei njien-youh. Ziouv nyei doz-leiz yiem Ging-Sou gu'nyuoz, goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Goiv hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, gorngv taux zuqv jienv siang-maengc. Zuqv jienv siang-maengc, mbuo jaiv guangc loz-maengc, liuz aengx bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix jiex daaih se maiv gaengh gaux. Mbuo maiv haih dingh njiec yiem naaic. Liuz mbuo aengx oix zuqc zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc jiex Ziouv Yesu Giduc daaih zuqv jienv. Ziouv nyei waac yiem ih hnoi mbuo doqc jiex daaih, yiem 24 yiemc gorngv jienv mingh, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Duqv naaiv joux waac ei Gikc waac se benx zuqv jienv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Liuz Ziouv nyei waac yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang, yiem da'9 mingh taux da'10 yiemc, yaac fih hnangv nyei gorngv taux zuqv jienv siang-maengc. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic, aengx zuqv jienv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic zuqc meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc fai zuqv jienv siang-maengc, naaiv se aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc jiex mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mienh ki mienh daanh, mv baac maaih yietc nyungc bun ga'nyiec mienh zieqv duqv laaic se Tin-Hungh nyei mienh. Se haaix zanc mbuo mingh jauv, zuqc janx-baeng dangv jauv dangv cie nyei wuov deix janx-baeng, ninh mbuo oix zorqv norm ga'naaiv daaih heuc mbuo biomv qiex bieqc mingh, mangc gaax mbuo hopv diuv fai maiv hopv diuv. Weic zuqc ei guoqv jaa nyei leiz, mbuo hopv diuv nor, mbuo maiv haih zaangv cie. Nza'heix mbuo nquin mingh, mbuo zaangv cie zong zuqc mienh, ziouc hoic zuqc mienh. Weic naaiv se gorngv haaix dauh cuotv jauv zaangv cie mingh hei mingh horngc, mingh yinh mingh wuic, cuotv jauv buangh zuqc janx-baeng, ninh mbuo samx duqv cuotv mbuo hopv diuv hopv mbie nor, ninh mbuo za'gengh batc zinh hniev nyei. Liuz yiem Việt Nam Guoqv, se gorngv haaix dauh gorngv, Yie fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yie benx Ziouv nyei bou, yie goux mangc jiu-baang yiem naaiv, yie benx sienx Ziouv nyei mienh, yietc nzengc wuov deix janx-baeng, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, O, sienx naaiv jauv nyei mienh naaiv, ninh mbuo maiv hopv diuv, ninh mbuo maiv hopv in. Hnangv naaic, gauh camv ninh mbuo ziouc maiv heuc mbuo biomv bieqc wuov norm ga'naaiv, dongh haih samx duqv cuotv hopv diuv hopv mbie nyei mienh wuov. Naaiv se gorngv taux zien sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, dongh guangc nzengc loz-maengc, bun Tin-Hungh goiv yienc hnyouv caux eix nyei mienh, zuqv jienv siang-maengc nyei mienh, cingx daaih haih aengv duqv naaiv nyungc njang-laangc cuotv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie ganh caux bun mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo zipv Tin-Hungh bun daaih nyei siang-maengc zuqv jienv, weic bun mbuo aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc bun mienh buatc, bun yietc zungv buatc mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuov.